Ripengrang, rimchaksoa. Da·alde anga buringchi re·angenga. Buring o·kuna, buringrangba, baganba dikpripengjok. Maidaken songni, songadamni mandede bagan o·iba cha·nangaia ia apchi. Bagano namenga da·alde. Na·simangna bagan maiki ho·a uarangko mesoatanggen anga da·alde. Maidaken kangal mandede baganba o·na nangaia. Gimik dakna nangaia. An·tangde gimik daknan ba choliaia. Bagan o·naba choliaia. Jak song·naba choliaia. Gimik daknan choliaia an·tangde. Ia apchiji o·anggen da·al. Ilo baganrangba bilongen dikpripengjok. An·tangba noko jamo dongna man·jaeng. Ama apanaba kamrangko dakchaknaba man·jaenga. Dongaren ama apanaba dakchaknaba man·jaenga. Da·alde bagan o·nani re·baenga, baganona. Maidaken songadamni mandede gimik dakna nangaia. Bagan o·naba nangaia. Gimik dakna nangaia, bol dem·na nangaia. Da·o anga bagan o·anggen. Guarangna o·rokuna. Ia guarang dal·bajok da·nang. Da·o bilsi 3-rangni ja·manode ia guarangkoba baligate chana on·enok. Buring dikpripjok baganrang, o·rokgipa dangrokgiparang dongjae. Da·o ia buringrangko o·rokangkuna. Maidaken songni mandede, songadamni mandede dakgiparangkoba ka·na nangaia. An·tangko poraiana rasong ge·ge dake dongoba ong·jawa. Kangalni bi·sade gimikkon dakna nangaia. Kangalni bi·sarangde gimik daknan choliaba choliaia. Kam ka·naba, jedaknaba choliaia, baganna o·naba choliaia, matchu niriknaba choliaia. Ka·naba nangaia aro kangalni bi·sarangde. Ripengrang, dakchakpabo, angkoba, angni channel-koba niatpabo. Bilongen angaba na·simangni dakchakaniko nangenga. Angaba kangalni bi·sasa. Ian apchi, ian apchi ra·e re·bajok baganona. Angni channel-koba niatpabo, na·simang, na·simangni dakchakaniko nangenga. Na·simangni support-rangko nangenga. Aro na·simangni ka·saanichi angni channel-ba 1K-ba gapaha. Na·simang daken angnaba ka·saangkubo. Na·simangni support-ko nangenga. Na·simang ka·sajagenchimode angni channel 1K-ba gapkujawachim. Na·simangna dakpile ka·saa. Na·simangna ka·saaniko anga maichi chotpilgen na·simangna. Na·simangna dakpile ka·saa. Aiao manpile na·simang angna ka·saenga. Na·simangni ka·saanichi angni channel da·aloba 1K gapaha. Aro mikkangchiba angna indin ka·saangkubo, support ka·angbo. An·ching support ka·grike janggi tangna. Support ka·grikja ong·ode an·ching janggi tangna man·jawa. Aia, katbari kangkarirang saplade. Da·alo kam ka·rongjemna, kangkariba aiao sajok. Ian buring o·e re·bajok. Da·alde, da·alnade ian o·ainajok. Buringba o·manjok. Aro dake na·simangkoba u·iatna sikenga. Na·simang nisogipa sakantikon. Na·simangba anggita kam ka·bo. An·ching kangalni bi·sarangde kam ka·naba nanga. Kam ka·e an·tangtangko dal·atna chuatnaba nanga. Kangalni bi·sarangde kamrangko ka·na nanga. Aro dake mo kam ka·e gitchiosa patianikoba man·a. Da·alnade ian wa·ajok. Aro angni channel-koba subscribe ka·na gualnabe, subscribe ka·e bell icon dakbo stepe donangkubo. Jerakode angni video-ko gital gital upload ka·ako niksona man·a gita. Iasan angni watanide, da·alde. Bye bye. Mesokma sakantikon mitela.